ithi intetha kaba umfundisi pha Nkosi Mandibabalwe nguwe. Yho Nje kuphela utshuba umfundisi uNkosi apha xolo ke khangabe sayicacisa uba xa kutheni ebabalwa njani. Siyaxolisa uthi ke umfundisi pha xa incokola kakuhle Nkosi Mandibabalwe nguwe. I think uba mhlawumbi bendizawuthi bendihleli nayo injongo yakhe ibikukulumkisa nokucebisa. Yes. Ngokokuba zininzi izibabalo. Nkosi yam. Kunjalo nje baninzi abababali. Andazi noba ivakala ngale ndlela ndibeka ngayo. Kodwa wathi nje uba umfundisi yena Nkosi Mandibabalwe nguwe. Phaa ku-TikTok mhlekazi. Ngeli lixa izawuthetha la mazwi le ntokazi ndicinga uba ayihlelanga naThixo Nkosi yam. kulaa ntsimi ibhikitha kuyo kodwa yasuke yathi Nkosi mna Mandibabalwe nguwe. Akhona amadodana amandla kule ntsimi uba umfundisi uNkosi anganikela ngokubabala le ntokazi. Kodwa yasuke yathi le ntokazi entsimini Mandibabalwe nguwe Nkosi. Yes. Ayo kaThixo intsimi le yabhikitha kuyo ngeyakho uBhoazi. Yho Kodwa wasuke wam-undermine uBhoazi ephambi kwakhe wathi Nkosi Mandibabalwe nguwe. Yes. Zikhona izibabalo mamfundisi uNkohla esibabalwa ngazo ezantsi emhlabeni kuthiwa kuba ngcono zikude. yho Igama lenkosi malibonga. Ebandleni bamamadolo uthi ngenxaba wenza kahle babalwe ngesihlalo. Yeah. Uthi waqala uqhelana naso. Akufoko. Yes. Lezo zizibabalo ubabalwe. Yes. Kodwa wathi uba umfundisi uNkohla Nkosi Mandibabalwe nguwe. Babe ndizawudiliva imessage mzi wakuthi bendizawuthi lumkela isibabalo kananjalo lumkela umuntu okubabalayo. Nkosi yam. Sikhumbula kahle uYesu Kristu xa izawungena umakhamba kwijeni yokufa kwakhe wasuke wangiwa nguJudas Iscariot. Ngelakhe uthi ubabalwe ngomnye wendlu. Igama lenkosi malibonga. Emveni kokubabalwa kwakhe yilaa ndoda bamfundisa uNkohla simfumana emva kombuzo kuthiwa ngawani nala manxeba athi ndonzakaliswe ngawabendlu. Nkosi yam. Ngxaki ezinye izibabalo ziyasonzakalisa bamfundisa uNkohla. Lo ngabhotisa. Sele sonwabela ukubabalwa sisuke sonzakaliswe sisibabalo. Nkosi yam. Hayi mandiyeke. Thank you.